This station is now the ultimate power in the universe. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamas Auto Beaufort. Ya, hubungi mereka di talian 0168032368. Ulangi sekali lagi, 0168032368. Cari mereka juga di Facebook dan Instagram Kinamas Auto. Ya, dan untuk pertanyaan yang lebih lanjut bolehlah ke www.kinabalupodcast.com. On to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ini tidak kurang. Sama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi punchline lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Boleh kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Assalamualaikum warahmatullahi people. Saya Ricardo. Saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number 1 podcast in Sabah. And bertemu kita di season 8, episode yang ke-8. Yang 8. Ya, kenapa suara kau begitu, Ken? Malam seram. Ya, bertemu kita di season 8, episode yang ke-8. Dan it's number yang kita rasa adakah number 88 ni bagus kalau Cina, Ken? Bagi Cina 8 tu bagus. Bagus. Tapi ada kawan juga bagi tahu, dia bilang 8 ini dia berduit tapi banyak hutang. Bukan. Oh, okay. Banyak usaha. Kau bersusah-susah dulu baru kau berduit. Oh, kalau dia 88. Dia banyak susah tapi banyak duit. Oh gitu. Ya, tapi kalau 8889 kau berduit selamanya. Oh begitu. Kalau Cina lah. Cina lah. Tapi kenapa kita punya background music begini, kan? Why? Mau kena nombor. 8888. Kalau Cina kira bagus lah. Fa. 1 2 3 4 5 6 7 8. So ada orang cakap kalau 8 tambah 8 dia jadi 9. 8 tambah 8 9. So 99. Kalau 99 kira bagus. Ya. 9 tambah 9 18. Bagus ke itu 18? 18. Ifa. Kau kalau Cina lah. Ifa macam dia kaya satu kali je. Kaya satu kali je. So 1 tambah 8 jadi 9. Jadi kalau 8888 ni dia, bila dorong, kalau itulah teori ni anda tahulah, dia jadi 9 at the end, which is good dalam Chinese. Yeah, which is good. So okay. you are rich forever lah orang bilang. Apa nombor yang dah bagus kalau Chinese? 4. Okay, kalau 7 pun okay juga. Ya. Ya. Wah, aku ni sebenarnya mau cari nombor syaitan. Apa nombor dia? 6 itu Christian. Western kan. Yes, bertemu kita di season 8 dan episode yang ke-8, yang mana saya rasa kenapa ngomong 88 dan kita pula subjek kita hari ini adalah sangat orang bilang tight lah. Very very nice sebenarnya. Yeah, very nice, dan juga saya rasa saya berharap dengan subjek hari ini orang dapat clarify beberapa benda yang penting dan sharing yang kita dapat buat. Ya, beberapa tapi dia sangat penting sebenarnya. Betul, kan? Sangat penting, dan untuk itu juga sebenarnya saya sangat berbangga lah. Sama juga. Sekali lagi kita ada Tuan Andro di podcast ini kali ketiga. Yeah. Antara orang paling awal yang datang di podcast kita dulu. Kalau kamu boleh cek lah lama-lama. Boleh cek di Facebook, kita ada pernah buat live juga. Kita ada video di sana. Ya, I think 2 kali kita buat. Pertama kali pasal Syarif Osman. Yes. You can check the episode on Spotify and on YouTube as well. On YouTube as well, Syarif Osman, dan banyak traction di situ. Banyak traction. Ya, sangat banyak. 8K views. Ya, 8K views and semua. Dan ada juga yang mengomen di situ adalah susur, galur, cucu, cicit, mute kepada Syarif Osman tau. So which is good lah. Kalau diorang sudah approve,
Ya, what I mean di sini, Tuan Androd banyak juga membantu kita dari segi kita punya konten dan juga sharing yang bermanfaat. Ya, sangat-sangat. Dan saya perkenalkan sekali lagi Tuan Androd Sadian ni adalah orang bilang macam mana kalau kau anggap di Tuan Androd ni apa, Ken? Orang kuat Kota Merdu. Wow, okay, betul, itu betul sebab dia presiden tarik tali Sabah sebenarnya. Literally orang kuat. Ya, memang literally orang kuat. Kalau Ya, saya bagi saya dia ilmuwan yang non-stop. Yes. Dia suka mencari ilmu. Dia scholar. Scholar, yes. Scholar. Betul, scholar. Itu betul. Scholar, ya. Kalau scholar dalam bahasa, kalau scholar dalam bahasa Arabiknya, asatizah dipanggil kalau betul. Ya, guru yang mencari ilmu dan mengajar ilmu. Style. Begitu betul. Nama style. Ya, tapi itulah itu kita klaim. Saya tahu dia tidak akan klaim dia begitu kan. Jadi selamat sekali lagi Tuan Androd, selamat datang ke studio. Selamat datang Tuan. Ya, Assalamualaikum. Terima kasih kerana mengundang saya sekali lagi di podcast ini. Lama saya tidak ke sini sejak PKP. Betul. Ya. Lama pula tu. Ya. Ya. Kita tidak perlu bercerita panjang tentang background boleh cek di Syarif Osman punya episod di mana Dia sudah terkenal. Ya. Ya, di Kota Merdu ni banyak orang kenal juga di Tandik terutamanya juga banyak orang kenal, orang yang orang bilang bagi saya Wikipedia yang saya boleh selalu rely on kalau mau bertanya lah. Yes. Disclaimer juga untuk semua Kira if Wikipedia is a person, it's Androd. yes. If Wikipedia is a thing, it's Androd. Yes. Gitu kan. Tapi Tuan Androd bukan a thing. Yeah. Human being. Yalah, I mean it's a thing lah. Thing. Ya. Thing. T-H-A-N-G. Ya, man. Yeah, man. Yeah. So kali ini sangat special sebab apabila saya bercerita, banyak sebenarnya saya selalu time to time bercerita dengan Tuan Androd macam apa kabar Tuan, kadang-kadang ada subjek kayak gini, kadang-kadang kami pernah mau buka, kita mau cerita macam pasal emas, gali emas akan cerita dia juga. You know, dia ni storyteller kan. Jadi kali ini saya cakap, Tuan ada cerita kah Tuan? Sebab masa tu kita content creator dan kita perlu konten yang orang bilang bagi manfaat at the same time, hiburan but at the same time manfaat, yang itu yang paling penting. Yes. So dia bilang, kamu mau cerita pasal jin ke? Dia bilang. Wah. So saya pun mesti mau. Gila lah. Naik bulu rumah siul. Ya. Ui. Tapi saya memohon lah sebelum kita mula ni, mungkin Tuan Androd boleh macam mana kita memulakan cerita Tuan Androd? Adakah kita perlu macam mana? Boleh kita baca doa kah atau macam mana Tuan sebagai kontainer? Masalah kita sama-sama permudahkanlah, kita macam kembang bulu ni di studio ni. Okey, oleh sebab konten ini melibatkan makhluk di alam lain, Betul. alam jin. Bagi yang Muslim, kita memang selalu digalakkan untuk membaca sekurang-kurangnya. Okey. Membaca auzubillahi minasyaitanirrajim. Okey. Oh ya, di situ ada disebut Ya, betul. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab syaitan ini kita tidak mau ulas tentang dia. Okey. Tapi syaitan ini juga daripada spesies jin. Betul. Oh. Kita akan ulas lepas ini beberapa kategori. Okay. Kategori kelas-kelas jin. Alright. Selain itu kita boleh berdoa dengan cara masing-masing lah. Okey. Boleh. Okay. Tapi insyaAllah kita secure. Okey. Sebab insyaAllah akan ada juga jin-jin yang bagus akan protect kawasan inilah. Oh, syukur. Wow. Takut saya tak. Ada. Enggak mau budak kerusi kosong. Faizal hari ini tiada kan? Ya. Sebelum kita mula Tuan, sebelum kita baca doa, disclaimer lah kepada pendengar-pendengar semua, kami ni bukan professionals dan kami ni bukan orang bilang advocate dalam ini isu. Kami bukan juga ustaz. Tiga-tiga kami ni bukan ustaz, bukan lebay dan bukan asatiza yang orang bilang ilmuwan agama lah. Jadi mohon ini daripada pencarian Tuan Androd dan juga apa yang kami ingin belajar lah. So jangan terus-terus membidas ataupun jangan terus-terus orang kata kau salah, kau betul ataupun terus taksub dengan sharing kita ni lah. Betul. Dan jangan disclaimer awal lah. Ya, jangan take it out of context lah. Ya, Kalau betul. boleh. That's true. Yes Tuan. Teruskan. Kita baca doa Tuan. Live di recording. Okey, memadai dengan auzubillahi minasyaitonirrajim. Kita baca banyak doa-doa yang orang ajar tentang jin ini. Ayat-ayat Quran. Tapi kalau saya
memadai dengan apa-apa doa pun boleh. Okey. Itu yang nomor satu itulah paling utama. Oh, okey. So niat itu Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita kena niatkan oleh sebab topik ini memang berat. Kita niatkan untuk mendidik saja. Betul. Kita tidak akan kritik syaitan kah, agenda mereka lah. bomo kah, dukun kah, Okey, tidak. betul. Kita santai-santai saja. Sebab sebenarnya saya tidak ingin expose diri kalau dalam bidang ini. Okey. Sebab orang akan ingat pandai inilah, pandai itu kan. Betul. Tapi saya sudah lama melihat semacam ada kekeliruan manusia terhadap jin yang mengakibatkan manusia kadang-kadang memandang serong kepada jin ataupun terlalu taksub dengan jin pula. Dan ini mengakibatkan kadang-kadang ada interaksi yang mengakibatkan konflik antara jin manusia lah. Jadi saya harap dengan perkongsian kali ini kita akan dapat memperbaharui mana-mana yang khilaf ataupun yang kurang tepat. Betul. Bagaimanapun sekali lagi awal-awal saya beritahu saya juga bukan pakar. Disclaimer everyone. Yep. Saya bukan bomo, saya bukan syekh, saya bukan perawat, saya bukan ustadz. Okey. Tapi saya mengakui yang saya memang pernah berdamping, berkawan, bertanya dengan dukun-dukun, dengan bomo-bomo, dengan para perawat, dengan ustad-ustad. Okey. Dan saya juga orang sains. Oh, insya-Allah. Saya coba mengkaji jin ini dari segi perspektif sains juga. Wow. Sains Dan seperti biasa saya memang seorang yang suka membaca lah. Betul. Itu Baca sudah pasti. Menelaah Quran, sejarah-sejarah Nabi. Jadi insyaallah lah. Mudah-mudahan Allah memberi saya petunjuk untuk insyaallah memberi info-info ataupun keterangan-keterangan. Mudah-mudahan selepas kita mengikuti topik ini kita akan lebih paham tentang jin, tentang kelebihan mereka, sifat mereka, kekurangan mereka, kelebihan kita sebagai manusia dan kelemahan kita sebagai manusia juga. Itu yang penting. Kira muhasabah diri daripada sharing hari inilah. Dan dengan secara balance lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, permudahkan urusan kami hari ini dan jauhi kami daripada musibah-musibah, gangguan-gangguan, dan semoga podcast ini diberikan orang kata berinformasi untuk semua. Amin. Ya. Untuk makluman semua juga, Kenny bukan beragama Islam. Ya, tapi dia hari itu sepanjang Ramadan kami buat Fadilat Ramadan 4 episod dia ada. Ya, itu kelebihan Kenny lah dia. Kita ni multi-racial lah juga kan. Jadi kita multi-religious, multi-racial, tidak masalah ni barang. Saya one Malaysia. Najib. Kau kira kasih masuk Najib lah cerita. Okey. Kita mulakan dengan yang very simple tuan. Kita mau bercerita tentang jin. Apa ni jin sebenarnya tuan? Adakah dia entiti? Adakah dia apa jin? Itu soalannya. Apa dia? Okey, jin juga adalah ciptaan Allah, ciptaan Tuhan, makhluk. Kalau kita tanya orang, hampir semua orang boleh jawab Allah menciptakan jin daripada api. Tapi tentu sekali lah bukan api yang kita paham api biasa ni kan. Yang bakar rokok bukan lah. Okey. Lighter. Tentu ada lebih mendalam tapi kita tidak akan kupas itu. Okey. Maksudnya secara umumnya dia diperbuat daripada api, malaikat daripada cahaya, manusia daripada tanah tani dan sebagainya kan. Elemen-elemen lah. Dan sebenarnya kalau kita kaji dari segi sains, inilah juga nanti yang akan boleh membezakan dari segi jisimnya, bentuknya manusia, jin dengan malaikat ini. Dan di sanalah nanti juga ada kelebihan kita sebagai manusia karena kita dibentuk daripada
asal muasal kita daripada tanah. Okey. Tapi yang kita ini sekarang bukan dari tanah lah, kita Yalah. kita dari sperm dan ovum kan. Itu sains dia. Iya. Okey, persenyawaan lah. Nah, Okey. ada orang cakap apa nih? Kita dari tanah dan nanti mati kita kembali ke tanah. Itu kan tuh dia punya iyalah. maksud dia kan. Asal muasal dulu kita, manusia pertama Adam. Memang dari tanah Betul. lah. Tapi bukan tanah yang biasa juga kan, kalau Yeah. kita kaji panjang ceritanya. Ya. Oke, jadi jin ini seperti yang ramai orang tahu juga, dicipta lebih awal, jauh lebih awal daripada manusia, daripada Adam. Nah, mereka ini lebih dahulu mendiami planet bumi ini kan. Oke, jadi itu antara latar belakang lah tentang jin ini. Okey. So maksudnya jin ni adalah kiranya entiti yang lebih dahulu mendiami bumi lah. Kira gitu. Sebab itulah kita perlu ada respect juga, respect pada mereka sebagai orang yang dahulu kan berada di planet ini. Ya. Di sanalah kadang-kadang manusia ini silap. Dia merasa bumi ini Milik mereka sepenuhnya. Sepenuhnya. Mentang-mentang lah Allah menciptakan manusia untuk menjadi khalifah. Betul. Dia pun merasa dia semua Bangga dan ego lah. menguasai dan boleh buat apa saja. Kira memiliki. Sana silap. Sana nanti akan ada konflik sebab jin lebih awal. Betul. Secara psikologinya siapa yang lebih awal dia memang ada rasa keegoan dia tuh. Jadi betul. kita kena paham tuh dan ada part-part tertentu kita kena akur gitulah. Kira dia orang senior, kita junior lah. Gitu ya, kan. lebih kurang itulah simple. Junior respect senior lah. Ya. Ya. Betul. Tapi ada cara respect nanti kita bincang lah Boleh. Okey. So tuan saya mau tanya jin ya. Apa kalau secara directnya apa guna jin ni sebenarnya diciptakan? Begitu. Tuan boleh jelas secara kah? Oke, seperti yang kita tahu, basicnya tiada satu pun ciptaan Allah ini yang sia-sia. Ada dalam Quran kan? Betul. Tidak aku menciptakan sesuatu secara sia-sia gitu Okey. Dan Allah juga ada berfirman, dia tidak ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah pada asalnya lah, konsepnya lah. Ya, kepadanya, ya. Kepadanya. Dan lain-lain itu fungsi-fungsi lain banyak lagi lah kan. Okey. Kita tidak tahu peranan-peranannya yang lain kan, Betul. di muka bumi ini. Tetapi nanti jin ini antara lainnya dia boleh berguna juga kepada manusia. Okey. Dan ternyata memang manusia selalu pakai jin kan. Menjadikan Sebagai contoh ada manusia gunakan menggunakan jin untuk buat jahat. Ada juga untuk yang kebaikan dan sebagainya. So tuan saya mau tanya, kalau dia menggunakan medium lah, kira sebagai medium lah kan. Jadi macam tuan cakap tadi, ada yang menggunakan mereka di jalan yang betul, ada yang menggunakan jalan yang salah. Jadi maksudnya tuan, kalau gitu adakah sifat-sifat jin ni ada jin jahat dan ada jin yang baik, ataupun mereka ni satu sifat yang sama tapi disalahgunakan? Dia memang ada yang beriman dan tidak beriman. Okey. Kalau kita rajin baca kitab dalam Quran pun ada pengakuan jin di kalangan kami, katanya kalangan kami itu maksudnya bangsa mereka. Ada yang beriman, ada yang tidak kan. Saya lupa lah surah yang ada ustaz nanti. Boleh tanya lah. Ya, okey. Macam manusia juga. Ada yang beriman, ada yang tidak, ada yang beragama ini, beragama itu, ada yang kafir, ada yang memang etis dan sebagainya lah. Wah. Dan kita kena ingat, selama ini kita anggap jin setan ya kan, jin dari setan. Padahal dalam Quran ada dinyatakan setan itu dari kalangan jin pun ada, dari kalangan manusia pun ada. Okey. Setan ini galaran benar kan? Betul. Ya. Gelaran. Siapa yang ada ciri-ciri begitu, itu label setan begitulah. Ya betul. Itulah digunakan. Kau setan kau, lebih kurang gitu kan. So dia perangai bukan, setan. Dia bukan jenis jin, tapi dia sebenarnya gelaran kepada Kalau suatu jin itu ataupun manusia, kalau dia ada sudah ciri-cirinya begini, label setan lah. setan. Contohnya label setan ini dia tidak akan beriman sudah. Betul, okey. Walaupun kamu dakwah kah, seru kepada kebaikan kah, dia tahu, tapi dia tidak mau. memang tidak mau. Teruk kan? Ya. Itu antara label itu. Oh. Manusia pun begitu, kalau ada ciri itu label setan. Kenapa agaknya itu tuan, kalau tuan dapat jawab tu? Kenapa agaknya diorang tidak mau beriman sedangkan diorang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Oh, ya kan? Itu susah kita mau explain Okey, kan. okey. Tapi bayangkanlah sama sekali kita minta maaf kepada iblis, terpaksa cakap, tapi
bukan bermaksud kondem. Seperti mana dia juga di hadapan Allah sendiri kan Iya betul. ingkar, Iya. padahal dia tahu juga mungkin karena sombong lah. Oh, I see. Itulah ustadz-ustadz selalu bagi tahu kita paling bahaya kalau ada sombong. Dan diorang ni kerja dong menyesatkan. Adakah betul tu? Kalau syaitan lah. Iblis setan memang kerjanya. Kerja Janganlah menyesatkan. kita marah kan. Ya tidak marah. Itu diorang punya anu lah, bukan marah lah. Takut terus. Lagipun nanti kan kalau kita mengkaji dalam Quran, Iya. nanti di hari pengadilan, iblis pun mengaku memang kami cuma membisik-bisik saja, Iya. tidak Ya. memaksa. Betul. Itu sangat betul. Tapi dia orang ikut. Nah, gitu. Itu salah kita lah kan. Ya, itu sudah itulah orang berperangai setan orang bilang. Kalau pi mandi sungai lambat pulang, anak setan. Ada yang cakap gitulah. Sebenarnya ndak boleh lah begitu kan. Tidak layak dipanggil kan. Ya, betul. Ini sudah disalahguna lah itulah. di stereotipkan di zaman kini yang asal perangai begini ataupun perbuatan begini terus kepada itu. Tapi boleh. betul macam tuan cakap tadi. Kita dalam masa yang sama walaupun kita memerangi tapi dengan agenda-agenda yang mungkin merosakkan ajaran-ajaran ataupun menghalang ajaran-ajaran itu dalam masa yang sama saya rasa kita perlu adakah kita perlu respect juga sebenarnya diorang punya boundaries ataupun limitation diorang tu tuan. Ya, sebagai sama makhluk kita mesti ada saling respect dan supaya kita betul-betul lahir ada rasa respect yang tulen tu kan. Kita kena kenal. Oh ya, mesti faham sih. Faham, Ya, faham kan. diorang kan. Betul. Paham maksudnya macam mana mereka hidup, dunia mereka macam mana, kerja mereka bagaimana, rutin mereka macam mana kan. Sebagai contoh bila sebut pasal rutin, sekarang kita ini di alam kita manusia ini malam kan, Ya. di alam mereka nih sekarang nih siang. Oh, diorang terbalik. Ya, terbalik. Okey. Sebab itu kalau dulu nenek moyang kita pesan kalau malam jangan keluar. Ya. Nabi betul. pun kita pun Ya. ada pesan. Ya, maghrib balik. Makanya, Ah. elakkan jalan-jalan malam Oh, iya, kecuali emergency kan. Sebab Betul. takut ada interaksi atau sebab kita kena ingat Tuhan ciptakan jin ini boleh melihat kita, tapi kita manusia tidak boleh lihat. Tapi bukan semua manusia tidak boleh lihat lah. Ada yang boleh Secara umumnya. secara umumnya. Jadi bila keadaan begitu, bahaya kan kalau Ya, terbekeles kan. Ya. Jadi tuan Itu ada hikmah dia tuh kenapa larangan-larangan itu. Ya betul. Itu Ya. orang tua dulu sangat begitu because of that lah. Tapi sekarang orang keluar malam pergi kelab apa semua malam-malam. Itu sudah dibisikan. Sebab itu sebab itu bila kita melarang apapun perkara di dunia ini, bagi explain lah. Kenapa kan? Apa-apalah, bukan Ya. setakat ini aja. Betul. Dengar dia orang. Yeah, there's a reason why for especially the elderly lah. Memang ada reason kenapa dorong. Mesti ada. Bukan yang sekadar suka-suka macam dulu tu jangan kamu main di jambatan. Ada itu penanggal apa dorong panggil pengait, adalah begitu kan. Ada penunggu di sana bilang. Kita pun takut, tapi sebenarnya ada Itulah reason. masalahnya. Alam berbeza, masa berbeza, dia boleh nampak, kita tidak nampak. Nanti kita terlanggar dia apa semua, dia marah. Ya. Kita nggak tahu. Ini kita tahu. So dalam masa yang sama tuan sebenarnya macam as we speak right now lah di sini kita tengah bercakap, bukan di sini lah, di tempat lain lah. Sebab diorang ni mendiami bumi lebih awal daripada manusia. Meaning to say bila kita diturunkan di sini, Adam dan Hawa diturunkan dan membiaklah entiti manusia di bumi ini, maka kira kita berkongsi tempat, betul tuan? Ya berkongsi tapi Di mana diorang ni sekarang sebenarnya? berlapis. Oh, Umpama untuk memahami, dia umpama 2 keping kertas berlapis, tapi ada sempadannya kan. Sempadannya ini pula mengikut yang saya pernah belajar. Dia spesial, dia punya sempadan ini. Tanda Allah ataupun Tuhan sayang dengan kita. Bila bangsa jin ini cross sempadan itu, mau masuk ke alam kita, dia akan rasa sakit. Kalau mau paham begini, katakanlah kita mau masuk dalam air, boleh masuk. Betul.
tapi rasa sakit kan, tidak selesa kan? Ya, kita kena tutup hidung dan napas. Ya, ya. Kalau kita bernapas kita mati. Ya. Sakit lah. Ya, gitu. Lemas. Itu mekanisme Allah melindungi manusia. I see. Tapi ada juga jin ini yang nakal ataupun yang nekat. Dia masuk juga dan dia Tembus. menjelma. Oh, oke. Itulah yang sebenarnya bagi pengetahuan saya itu yang kita panggil hantu lah. Talking about. Jadi hantu itu jin juga. Jin yang sanggup menahan sakit, cross itu boundary. Oke. Jadi cakap pasal itu kan Tuan. Iya. Saya sebenarnya confused sebenarnya. Hantu kah, jin kah begitu. Jadi berapa banyak jenis jin dan apa yang Tuan boleh bagi contoh? Oke, pengkelasan. Macam juga dalam sains, cecair mesti ada ciri-ciri yang ada begini kan. Iya, iya. Pepejal ada begini-gini kan. Iya. Jadi jin pun begitu. Kalau ada ciri-ciri begini, ini jadi dipanggil hantu. Kalau ciri-ciri begini, dipanggil iblis kah, syaitan kah, ataupun jin kafir kah, atau jin apalah. Macam kita lah. Salahkah kalau saya cakap macam, saya nampak contohnya palis-palis Pontianak. Itu jin juga kah? Jin. Oh, jin juga. Bangsa jin juga tuh. Bunian pun jin juga. Jin juga. I see. Ya. Itu yang saya mau tanya sebenarnya. Bunian tuh. Banyak berlaku sebenarnya. Bukan banyak, tapi ada case lah. Ada case yang berlaku yang mana orang macam hilang lah. Contoh macam berlaku baru-baru ni budak tuh hilang. Budak tuh Ya, kesian. kesian. Dia autism. Dan itu kira cepat tau, 1 malam saja. Tapi budak yang sebelum ni yang di Bukit Janggut tuh di itu I think from mistaken kan. Tu almost 5 days tau dia hilang, tapi dia selamat tau. Dia selamat Dia selamat. Bayangkan dia tengah malam, dia di hutan di Semak Samun. Malam siang tidak makan apa semua, tapi dia selamat. Apa tuan punya pandangan terhadap itu tuan? Oke, kadang-kadang yang dikatakan disembunyi nih kan, kemungkinan dia kita memang termasuk dalam dimensi orang lah. Tapi itu agak payah. Yang lebih mudah adalah dia masih ada di depan kita, cuma mata kita tidak nampak. Dan itu boleh ada penjelasan sainsnya. Ini Tuan pernah explain dengan saya off cast dulu. Ya. Okay. Yang pasal gelombang cahaya kan? Gelombang. Ini panjang kalau dicerita, tapi bagi orang yang saintis fisik gelombang ataupun orang yang ada belajar optik, dia paham nih. Apa yang kita nampak ini gelombang kan. Kalau terganggu jauh gelombang itu kita tidak nampak. Iya. Kan. Jadi jin mudah manipulasi gelombang sebab dia bentuk gelombang kan, api kan, bentuk gelombang. Dia mudah. Gelombang ini mudah dimanipulasi oleh jin. Kalau begitu, adakah rasanya budak tu ataupun yang kes-kes sebelum ini macam jin boleh tembus sini dan jadi apa-apalah. Adakah manusia ini pun kalau berlaku begitu dong tertembus di sana? Boleh, tapi lebih besar kemungkinan dia tidak tembus tapi kita tidak nampak. So, mata kita yang sudah kena ganggu. Ya. Macam saya rasa macam kita juga kalau termasuk dalam air tidak bergerak, kita tidak nampak sebab ada air. Ya. Oh iya betul. Ya. Very scientific kok kan? Ya. Kira macam very scientific juga lah. Ya. Kalau masih ingat sains, yang pembentukan arca itu kan? Iya betul. Image dia, Ya. kan ada garisan-garisan itu kan? Ya. Satu garisan hilang dia tidak akan dapat bentuk image kan? Ya betul. Ya. Itu dia ganggu saja tuh. Terus hilang. Sihir nampak. begitulah sebenarnya. Saya teringat prism lagi, macam prism tu kan. Prism. Cahaya putih tembus Memang itu dia jadi rainbow. 7 warna. Ya. Lain lebih kurang gitu. It makes sense. Kan very scientific kan as I told you. Dan dia simple sebenarnya. Jadi, sihir pun begitu. Itu dari panggil silap mata sihir kan? Iya. Dia bukan betul. Tapi mata kita silap. Silap. Kacau kan? Kacau. Ya. Literally silap mata. Itu betul, that's why kena panggil silap mata. Ya. Mata kita tersilap sebenarnya. Ya. You're looking on one object, tapi kalau this watching ataupun tidak tidak fokus kepada benda yang sedang berlaku dibuat di tangan kirinya, for example lah. Kan? So sebenarnya dia tengah simpan tu bola atau something, tiba-tiba hilang di tangan kiri. Wrist kau tengah goyang, sebenarnya dia tengah ambil kau punya jam. I mean dari segi yang ini pula, maksud saya macam tadi Tuan Ando cakap, dia ini jin, dia cuba menembusi ini. Let's just call it A barrier lah. A barrier or line lah. Easy to people supaya orang Cross the dengar line. lah. So dia macam cross the line and become
yang kita panggil hantu tu lah. So dan hantu ni ada macam-macam pula. So sebenarnya dia orang adalah jin. Oh, so dia orang ni yang kira macam mana mau cakap apa? I know. Sorry, Jin, minta maaf kepada jin-jin lah. So, ya. Maksudnya sorry. kalau Banyak soalan. kalau macam kita saintifikan sedikit, yang dikatakan hantu adalah jin yang sanggup sakit untuk masuk menyeberangi border tu, menunjukkan dia punya rupa bentuk Okay. dengan beberapa tujuan lah. Bertujuan. Bertujuan. Tapi kan setakat inilah kan hantu, kita cakap hantu-hantu lah ni ya. Diorang punya karakter diorang lah bila diorang keluar kan. Belum ada pernah lah yang kes orang bilang itu hantu makan orang lah, ataupun sentuh kah, ataupun yang sampai orang yang makan kau mati, kau semua kau makan. Belum ada. Setakat ni yang kau nampak dipisang, minta maaf ya Allah, dipisang lah di tengah jalan lah yang, tapi tidak pernah yang macam tahan kereta kau kah, ataupun never yang very physical contact bah, betul. Lebih kepada kacamata dan juga penampakan lah. Dan saya rasa selesa sebenarnya bila Tuan bilang dia orang tidak akan. So saya macam yang iyalah, kalau kita tidak ganggu dia pun tidak akan tegur kita gitu kan. Sebenarnya seperti yang kita bincang tadi, jin ini ada yang memang beriman, yang baik, yang taat, macam manusia juga kan. Jadi kadang-kadang mereka ini sanggup tolong manusia untuk katakanlah di kalangan mereka ada yang nak menganiaya. Dia sanggup berjuang di alam mereka untuk halang tuh. Kira kebaikan membuat kebaikan lah ni di antara contoh community ini contoh dalam agama. Saya percaya kalau ada ustaz-ustaz mendengar ini terus akan ingat ini, sebab ini kisah yang agak populer di zaman Nabi dulu. Kan sebelum di Mekah tuh, sebelum dimerdekakan dari berhala-berhala, ada beberapa berhala besar di Mekah ketika itu, di Ka'bah. Jadi ada jin yang baik ini mendengar perencangan jin-jin kafir yang menjadi sahabat-sahabat setan ini. Terdengar plan. Ya, plan. Okey. Sebab mau kasih jadi power itu patung-patung berhala itu kalau boleh bercakap kan, tentu orang akan lebih sembah apa semua kan. Ada planning untuk masuk dalam patung itu dan bercakap seolah-olah macam patung tu yang bercakap lah. Jadi cepat-cepat yang jin baik ini mengadu kepada Rasulullah, minta izin. Kami mau ganyang ini. Ini bahaya nih kalau jadi agenda mereka nih. Oke. Rasulullah kasih izin. So dorong fight lah. Fight dan dorong dapat kasih tidak berlaku lah. Okey. Jadi tentulah tidak betul dan tidak adil kalau ada orang-orang kita, apatah lagi orang agama yang macam seolah-olah mencop jin ini jahat, tidak boleh dipercaya, semualah penipu kan. Ini contoh perjuangan yang hebat. Coba bayang kalau itu tidak berlaku ketika itu. Alamak. Coba bayang kepada apa berlaku pada manusia musyrik. Kalau orang dapat masuk itu dan lagi kuat nanti kepercayaan golongan musyrik di Mekah itu kepada Lata, Uzza dan sebagainya. Betul. Well, seram. Tidak serah, jangan kita jangan kita ke sana. We gonna take a short break. Hold that thought juga sebenarnya. Yang kita cakap ini menggembirakan banyak mereka. Betul juga ya. Yes. Selama ini siapa yang backing orang? Betul. Kita antara yang backing hari ini malam ini. Ya kan? Betul juga. We gonna take a short break. We'll be right back right after this. Banyak cerita-cerita yang menarik. Of course. Cerita sangat menarik, macam banyak 1001 pertanyaan. Kenapa mesti 1001? Kira banyak. Kira banyak lah. Di part yang kedua, jangan ke mana-mana. Dan of course penaja kami adalah Kinamas Auto Beaufort. Yes, Kinamas Auto Beaufort. Hubungi mereka di 0168032368. Dan mereka ada juga di Kinamas Auto Facebook dan Instagram. Dan of course untuk mengetahui dengan lebih lanjut dan juga airtime dan sebagainya, boleh ke www.kinabalupodcast.com. Dan let's see you on a second part. Your systems are offline. Oh yeah.
Saya Raja Razi dari OK Let's Go Singapore. Korang sedang mendengar Kinabalu Podcast nombor 1 di Sabah.